Ntwabwate pat basikari barenge patroli ekiagera omosangererekano tobwate esegi. Chidaeka echi iga nkoirande nke igo nkwane amang'ana atato ya eng'encho, ekero totagete goaka nonye na okwaeri. Igwa, abanto mbare bagokora ebiasara, onachakeire abanyabiasara. Ekiagera abanto abange bare inse aiga, na abanyabiasara, agokora ebiasara bia oborianani, omwana agotomwa, okoegwa eribwa omoe ebinto bike igo, omotebi genda bono, omwana ogochia goteba echenji omotebi yagenda, ng'ina ogochia gocha ng'a yaya namotoma eke na eke na eke na eke eribu yare koerera oo, kwaigwa ogoteba ng'a omosie oyo namoa chibesa atuguta. Bono bono baria bare chipande ibere esidi ekobuga buya chinsemo chionsi ibere, Leviticus 19 verse 35 and 36. Omosomi bwa ekegusii omuya, bono tindi nguru chiraonchore egeswahili, bono bono Leviticus na Abalawi. Ee tiga etebe. Timokorerana oboria timokorerana oborianania ase ebirengo binde bionsi. Titokorerana oborianania ase ebirengo binde bionsi. Ebi'obotambe gose Ebi'obotambe, ebi'oborito gose gose ebi'oborito. ebi'obonge. Gose ebi'obonge. Onye kwagererete orogare roria kwagererete, gokoirana-iraneria rorarwo. Kepira keria gwasabera obosiiraneri kerakio, tagoteba ng'a inche ndoche ng'a nechai, omanyete ase eng'encho bwamenyire bono nebire nonya na eke nairerete takweba, retera egento keria. Motorire oria okogora tiga obe noro okoonia, erinde orie efaida ye chisiringi isano isano chi'ekeene. Onye kobwate omotoriro orukunyire, motoriro oberiri riko, omotoriro obutoire agagusi karia igoro aria ase ekemumekero gekoaga, ng'a naende eri noo ore ase orogendo kogenda igoro, ngokumia ore saa kumi etaraika. Mereng'anio ishirini ebiungo ikomi. Mereng'anio ishirini ebiungo ikomi, ebio na abanyabiasara boka. Mereng'anio. Ebirengo ebire ebirengero bi'oborito na ebia ebio ebi'obonge bire ara kabere Ah. nigo bire okogechia ase Omonene. Ebirengero bi'oborito na ebirengero bi'obonge igo bire okogechia ase Omonene. Igo onye gokora ebiasara bibwate pandi A na pandi B, igo ebiasara ebi biago bire okogechia ase Omonene. Ande omoerio ngogosomera ande orore ase biagoikiri. Okay, still noisa gosoma Deuteronomy 25 verse 14 to 16, amang'ana naria aria, abanto mbare babwate etabia ekero akogora egento, akogesiereria, onye na eng'ombe, onyesiereri kabisa, onyeiyereri rigori, omanyete eng'ombe emwamu, tebwati chiiro, omanyete egento etatwerereti chiiro, nerwara nabo erakwe otamanyeti, onyeiyereri rigori, ekero ayegorire anyeirire gochia aria, ase oigwete ng'a eh eye ere oo twabioka, eye ere oo yatosokia, onye yagosokiri, naende eyende nkogosoyia ere. Mereng'anio, Mereng'anio 20 verse 14, Monto agosiereria egento kia omonto akoonia ogesiereria aka gaki, eanga eye gaki teisaini besa echi, bono okogora omanyete ng'a eh gaki aro oo namobwatera naki nere tiga ndaira igo. Ase bono, Mereng'anio 20 verse 14. Omogori egento nigo agoteba. Mogori egento agoteba. Eke tigeisaini gento. Eke bono gaki nki ekogosaria goteba ng'a siringi mia mbiri. Na ekero akeirire. Bono karure bono mia mia moja hamsini echi akeirire. Bwetogia. Bwetogia. Egegera kio na naikera nabioka. Bono bono onye kwabioka eraundi ende ngokubia ore. Okay, bono gokoba moyo, naende nyora ebinto bike bike, nyora bike bike, takogenda bwango bwango, bike bike iga, naende bitari ebia oborianani 16 verse 8 Proverbs. Gochi ndagotigera igo, onye gokora ebiasara bia oborianani gote omoerio, ebiasara ebi ngochoma bire chimbaba 17 verse 11 Jeremiah, ngochoma bire chimbaba, erinde erio obotenenku obwo boiruruke bogende, otigare kore omonto omoriri mono, goetania riria konya otabwate ebiasara. 17 verse 11 Jeremiah. Nachire omonto omogenki. Ngacha nkanyora iga, nonya tore ekanisa, onye abanto mbare batang'aine obogenki, mbarabi. Naende obogenki ebore chinsemo chinyinge, nabo omonto are omogenki atari gokwana, agosumera eriso iga, ochine eriso iga, omonto omanye eki amineti. Oyonde, orome egekoba. Orome egekoba kabisa ekero agokwana, erinde naende ekero togokwana chisaini echi bagaka barabwo mbachimanyeti, ata omogaka nabo okomogamba more komo, egekogera tamanyeti saini chigotumeka, sign language, aete tari baria boka batamanyeti bagotu chisaini chigotumeka ase bare, nonya na ase abagaka sign language nero, togokogamba tore naye, Buna namong'ong'a iga omanyire kare, buna namochinere riso aa roche, lakini aye ogete ng'a nestori egendererete. Bono gokoba moyo oigwa, ase omogenki atari, abanto igo bakoigwana, lakini omogenki kare ase, akoigereria chinko, akoigereria na okogoro, oteneine buna etumatete, naende togwancha ng'a okorire kende. Ngacha konyora ng'a ase omogenki atari, erioma nago rigosira 26 verse 20 to 23 Proverbs. Bono mogasete korika Ase- okorika gweka ribaga mogonsomera, okae ngosoma mogoyi. Ase chinko chitari, Ase chinko chitari, omorero nigo okorima. omorero ogokorima. Naboigo ase omogenki atari, Bono nase omogenki nere atari, eriomana nigo rigosira. eriomana rigosira. Igo gokorora abanto bakona-kwomana boire boire, manya ng'a omogenki nare abwo, okorusia rogoro obeka maate, orusie maate obeka rogoro. Bono abanto aba nabo bakongaine, bachandaine goetera omogenki. Omonyariomana ogosegete amariomana nigo anga buna amakara akogenderera koyia. Maete amakara ekero kwayarimiri baria basambire amakara, okoyarimia kwayatwera amate gwatumia amaraba, lakini omoerio naende riria kwabekire eguni kwanyora achakire gwoka. Bono bono na omonyariomana nere nabo, anga amakara akogenderera gwoka mpaka ekero arimiri, bono aye gokoba moyo, takoba omonyariomana na takoba omogenki. Takorora ase omonto bagambire na oyonde, gwaeta mamincha naende komenya ng'a inche moche motebe ng'a igwa, inche moche motebe ng'a nainche namanyete, inche moche motebe gose ng'aki, omoerio nkomanyekana ore. Gose chinko chikogera omorero ogenderera gwoka. Yes, bagenki bande abagosimera amaiso, mereng'ana ikomi ebibungo ikomi. Gokora ogosimera eriso igo ogochina eriso erimo iga, aye manya ng'a eyio na esaini mbuya ere, lakini aye na omogenki onga oria okogera, eriomana riana koba omochie boire boire. Omonto ogosimera amaiso ase okogenka nigo akorenta emechando. Yes. Na oyogokwana amang'ana atagwenereti nigo arasirigwe. Agosimera eriso tata, tokomanya, tokomanya. Oyonde otache oyonde okogoro. Abang'ina buna tobwate chisaini ne chisensi isano amo, kogwatachirwe ogosensi danger, gwakira nonya na eki kwaye gokwana, kwamanya ng'a matachwe iga, omo omochando nokorete ng'aki, noro. Igo ogokoba moyo, naende omanyete igwa. Amang'ana y'obogenki iga agwansa buna endagera enyansu. Omonto karentire obogenki mwao, agokoeresa buna endagera enyansu, naye gokona koyetegerera agange endagera okomera 18 verse 8 Proverbs. 18 verse 8 Proverbs. Amang'ana omogenki nigo are buna endagera enyansu. Amang'ana omogenki iga are buna endagera enyansu. Naro nigo agotirimboka gochia ase enkoro ime. Agotirimboka gochia ase enkoro ime. Agotirimboka buya, ng'ora. Monto orengerereti gokora egento ki'engencho kagenkirwe, otiga. Omonto orengerereti gokonya omonto kagenkirwe, otiga. Ekiagera oyokomogenka akomoa amang'ana amaya. Yaani maneno matamu umutoa nyoka pangoni, atirimboka gochia ase enkoro, keria ekiya kiare gokoreka giasinya. Bono Nyasae oito tiga atokonye gatokoba na gatokoba moyo, titoba abanto twanchete obogenki. Obogenki obo nabo bore nonye ime ya ekanisa. Omonto nabo abwate ekeegwa ekiya arenge gocha gokorera Nyasaye emeremo, lakini ase eng'encho obwate endamwamu, kwagenka, ekeegwa keria giatinda chirwa inse, giasira. Bono gogekona gosira omanyete amanyinga ya omonto oria orocha gotoreka goetera ekeegwa kia oyo, iga ararigigwe asore. Egekogera naye kwagenka. Bono nare gotokonya kera omonto arigererie ekeegwa kiaye, arigererie etalanta yaye, totige kona kogenka, to titoba abagenki buna riria kare, egere goetera ase ekeegwa kia omonto, omonto onde akine, goetera ase ekeegwa eke, abange bache ase Yeso batatebirie ring'ana ase erieta ria Yeso. Mariko agoteba ng'a amang'ana onsi aigurwe, aye gose nabo omorandia agoteba. Morandi naki agoteba ikomi na ibere ebiungo ikomi na bitato na ikomi na bine? Naki agoteba? Eh. Ikomi na emo. Naende gwachire ikomi na emo, orasoma rende teteba amang'ana ayio nateba, kiana nabo etatebe. Morandi o- ntaibo bono morandi eri ikomi na ibere rende. Ikomi na ibere, ikomi na isato na ikomi na inye. Iga egoteba, Eh. amang'ana onsi aigurwe. Amang'ana onsi aigurwe. Omoeri bw'amang'ana onsi noyo. Omoeri bw'amang'ana onsi abeire ase chikambio ewiki eye noyo. Omoiroke Nyasae. Omoiroke Nyasae. Na obwate amachiko aye. Obwate amachiko aye. Ekiagera ayio naro abanto bonsi bagwenerete bakore. Ekiagera ayio naro abanto bonsi pi bagwenerete bakore. Omoiroke Nyasae, obwate amachiko aye, ayio naro abanto bonsi pi bagwenerete bakore. Omonguru abe nainwe.